Ki rapor la montre? Premierman, rapor la montre ki ena evidence, donk prima facie evidence of negligence. Finn ena neglizans. Premierman. Dezieman, li dir ki nou bizin refer sa a lapolis, sa ka la a lapolis pou lapolis fer lanket o kriminel. Sa se deziem. Trwazieman, rapor la, li dir koumsa, nou bizin etidie le sistem ki fer ena koumsa. Kouma yer bebe la inn gagn inzeksion ki li pa sipoze gagne, reget nou sistem, koumsa nou anpes sa ki li pa rearive dan lavenir. Parski sa se tre inportan. Nou kone enn bebe inn desede, li trazik, enn bebe inn desede, me seki tre inportan, what lesson do we learn from it? Sa ki inportan. Nou bizin tir leson koumsa ki sa pa arive dan lavenir. Alor, sa se trwa major point dan sa rapor. Aster ki nou pou fer mintnan? Aster, nou, nou pou kontakte lapolis, nou bizin lapolis fer so lanket. Natirelman, lapolis pou koumanse, nou donn tou bann informasion ki bizin, zot pou koumans fer so lanket. Alor, valer di zour, akoz nou arive. E kouma mo dir, nou finn met sa komite la, enn komite pou revwar nou sistem. Kouma donn inzeksion, ki bann prekosion ki bizin pran a lopital kan fer enn inzeksion, pou nou pa gagn bann sistem, pou pa gagn bann aksidan parey. E sa komite la fini koumans travay, e mo espere lindi, mo pou gagn zot rapor, kouma pou amelior le sistem a lopital, pou nou aret sa bann parey pa arive. Pa posib. Pa akseptab osi. Alor, sa, mo fer apel avek bann medsin, bann nurse, bann a lopital, e mo pou pas le mesaz atraver, mo pou demann reynion avek bann direkter osi, mo pou pas sa mesaz osi. Osi, tre inportan.